L'année va bientôt sur sa lumineuse croissance, atteindre au zénith. Mon sang bouillonnant dans une poussée fulgurante va parvenir à l'extase. Mon cœur plein de passion réservée est prêt d'éclater. Le jour qui vient, à pas de plus en plus rapide, réduire la nuit à sa plus courte durée. Ce jour unique, cet instant magique où des feux s'allumeront, prolongeant jusqu'à l'aube une lumière symbolique, puis petit à petit la nuit reviendra. La pluie semble avoir épuisé les nuages, essorés, ils vont s'étiolant finement. Le ciel plus clair, l'air plus chaud, la vue des arbres troublée par la vapeur tremblante des derniers jours printanés. Demain, le jour sera trop long, la nuit trop courte, la chair ardente et le cœur vagabond. Racine sinuant au tréfonds de la roche, puisant en elle une ressource peinte, avec une opinâtre tenacité, elle remonte à la surface et mute en arbre, déployant autant qu'il est possible de rares branches noueuses, portant de fines aiguilles, tachetant la caillasse blanche d'un désordre clair et doucement vert. Le tronc écailleux et brun, fissuré de rouge, rié, malmené et torse du vent de nord, étire tant bien que mal ses bras contrefaits sur un horizon démesurément bleu. Ainsi condamné à l'admiration, suspendu au vide limpide de la calanque, le pain crie sa douleur silencieuse, tendant sa rugosité marine aux impitoyables éléments. À peine le crépuscule faiblissait dans un ouest laiteux qu'un disque énorme et safrané surgissait dans un orient de velours violet. L'Occident sombra dans une encre noire, tandis que l'astre nocturne éclairait davantage un ciel libre de nuages. On vit au zénith quelques étoiles qui commençaient de briller. Puis la lune, obliquant vers le sud, prit sa course aux cieux nocturnes. L'indécent grondement d'un avion vint un instant troubler cette quiétude. Puis le calme revint, laissant la plus courte des nuits jusqu'au matin pleine d'une lune bienveillante. L'herbe un peu moins tendre, l'air s'épaissit. Un gros soleil culmine sur nos peaux cuites. De quelques flaques éparses, l'eau est en fuite. Les blés doucement infléchissent leurs épis. Les abeilles ont échangé les fleurs en fruits. Les bêtes aux champs cherchent l'ombre fraîche, sous de fondaisons moins denses et plus riches. Les vaches phlegmatiques ruminent sans bruit. Les légions de promeneurs flambent bruyamment sur des chemins surchauffés, suantes et rouges, ou s'affalent sur des plages où nul ne bouge, criant peau tendre sous le ciel imprudemment. Les oiseaux là-haut tracent des ombres furtives, lançant de petits cris, des buses, des courses. Les berges en montagne veillent sur les sources, qu'abreuvent leurs brebis perchées dans l'estie. Ruisseaux et fleuves sont au plus bas de leurs eaux. Une brise légère bouscule la poussière. L'orage sous le ciel noir espère l'éclair. Puis d'un coup de pluie, tout resplendit de nouveau. La langueur reprend sous les terres bleues surchauffées. Les paysans cueillent melons et tomates. Les estivants voient des monuments en hâte, hélas regagnant leurs autos climatisés. Le vent est tombé, un souffle subsiste encore, faible mais présent. Le soleil est passé. La lune présente son premier quartier avec une pudeur des jeunes filles. La nuit n'est pas là, mais elle fait sentir sa venue. Elle arrive à pas de loup, étouffer ce qu'il reste de lumière. La camarade embusquée voudrait bien étouffer ce qu'il me reste de vie, mais je résiste. Je l'emmerde, je suis ici. Il faudra qu'elle patiente, qu'elle attende, que ma rage s'apaise, que ma colère s'éteigne, que la vie en ait assez de moi, que l'amour ne me fasse plus frémir, que ma haine se dissolve, que je sois prêt à abandonner, que le renoncement soit massif.